Armo. Pilo armo. Adap prang prang dono si titi. Tung pichi pichap ave ma. Armo neli ke buji damde halo, kopi ma nangli ke puji pu ke seta non ke buji damlo. Lang chambo. Oh, kalang, kalang, lalo. Sarpi. Pilo sarbura ho. Chola armo aphan lang cham van pilok tha. Adap prang prang. Pajora papang cham des na. Oi. Seta armo. Ladak neli hem he. Jun peme tu, jun pen dak ti ham, var ham ke chelon let. Kalite mo nangli osa pen hapu pen nang varam pheji. Eh, armo, chisik thek neli ta. To, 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 chisik thek ante chokle. Sarpi to van pilo to, ketong lo jo netum ke. Oi to, sarbura. Anke mega ve-ik det lo le ma ik. La, chok ya pon ni. Pachi pacha le jun chon na. Oh, chok, chok. Oi to. Ni. E-ong aphan ke man pinai ke aron dokok pon neli. Nangliphan si nang hodai ik detpo. Chokpo armo chodai teta. To, to, to. Kesar armo nang ta. Armo de ha. Oi, nang lapu. La pating na lo na. Play out pupi kong padu na. To armo tangte. Nangliphan ma nangkepi. Ahor men nangli khobor pik dia no. Oi to armo to. Arnam ta puna lo armo de. Arnam do rep la. Chok armo thangthe nangli aling lo. Oi, oi. Tonte, tong rang bo. Chok armo tong iknon ta. Armo, neliphan le pa-ong chedo nang neli hapa ghori do se. Chok, chok armo. Seta than ri no hede, mo ani nangkethon ta than don den ri. Than hede, than.